Hai, jinma. De, Merry Christmas. De, photo ka·e nama, na·songkoba. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai Timon Marak vlog channel-ona, dakeming ripengrang, da·alo ian 25 December ong·a. Aro ia chingni songni ia Christmas manianiko anga vlog video na·simangna ra·baenga, na·simang ia vlog video-ko bon·e niangna gita man·gen. Ian chingni songni Christmas manianiko anga da·o na·simangna ia vlog-ko mesokatna am·enga. Hai ripengrang, ia vlog video-ko niangna. Ripengrang, ian ong·a chingni songni Christmas aro ia chingni songo ma·mal basija iano Christmas cha·mitingo. Ian Catholic donga, Seven Adventist aro dingtang dingtang dake ma·malrang donga, Baptistrang donga, indioba Christmasko chinga indake apsan cha·ronga, bilongen kusiniko man·a. Ian ong·a chingni songni Christmas, gimikan apsan cha·a, indakeming mandeba bilongen bang·a chingni songo. Ade. Sepango je chingko kema ka·batchina, ia gimikko nang·on bi·e pakbata Pa. Amen. Hello.